Shalom, horas madita salutna, minggon ima minggu advent apa duahon, ada yang masuk ma rombongan prosesita ima amang pandita ta dota kana hobasi, rima ita jongjong.
Udul Mahita. Selamat hari Minggu madita salutna amang inang. Naposo sude namandohoti parminggota di bagasta dohot di bagas joroni tuhatta tikion horas. Minggu 6 Desember 2020 goarni mingguta saderion minggu apen paduahon. Topik ni mingguta nunga jonok haluaon i. Tapukama parsaurata do tuhata marende mahita sian buku ende nomor 30 ayat sada dohot tolu paruak maharbangani. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Idama hatop doauro, tiop mana dihon waeng, asa unang adong membuat tupalmi. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami na di Banua Ginjang, namandok mauliate dohami tuho, ala di paboton ho tuhami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, nalau salpu sogot langit do tanoon, alai nahot do anggo hatam rodi saleleng ni lelengna, akup ni ikon patar do sogot saluhut jolma, di joloni haba bangsa parumuman mi, say asi maroham dihami, pahot marohanami marhapor seaon dihatam, marhite-hite ton di porbadia, padungo mahami, jala paringgas mahami martangiang,
asa marlas ni roha hami paimahon ho, jala asa dapot hami hanguluan nasora sudah. Amin. Tangingon hamuma patik ni debata, nani enet sian patik parjolo, sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, au do Jahoba debatam, ninna debatata, dan jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanmonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi bagasan aek na di toru ni tano, yang gotung gabe si sombawon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, aihona uhumna dosogot akan namarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di ina onom arima ulahamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba di Batamdoi, dan jadi ho mangula anggo disadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe, nama ngebati hutam. Ai dina onom arido, di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudona torasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu, di tano nanilehon ni Jahoba debatam dio. Patik paonopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalaku. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasyahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dan jadi hal yang niroham bagas nidonganmu, dan jadi hal yang niroham dongan saripe nidonganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan nidonganmu. Behado pandok ni debata taringok tupati nasapului, ondo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata, pargogo nasuhatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni amana tu pinoparna, rodi sundut patoluhon, rodi sundut pa opaton, pinopar ni akan nasogoroha diau. Alai asido rohaku diakan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roha diau. Naso mangalosi patiki
Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhatan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naum bartu patikni. Amin. Tato poti madosatan nagodangi tuadopan ni debata, tapaudu marohata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami para sirohana sumurung, napungudo hami di jolom, martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham nagodangido. Saya asima roham mida sandok bang sonami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami. Asamuba roha dohot pangalahonami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si panguluhami. Amin. Tabegema baga-bagani debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo pandok pakkaholong ini debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganuk na porsea di ibana, asa hangoluan na saleleng ni leleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Kor punguan paropuan. Imagine
Marende meita siang bukende nomor 450 ayat 3 sada goar naung muli. Tajahama hatani tuhata, turpuk ni ari mingguon, nanienet sian epistel, Markus sada, ayat sada, sahat rodi walu. Tajahama marsikat sorin. On ma mula ni barita nauli ni Yesus Kristus. Suara ni naman jauh-jauh di halongonan, pature hamuma dalan ni Tuhani, pahornop hamuma si dalanan ni. Jadi ruar masude pangisni tano Judea rodi sude halak Yerusalem, manopot ibana jala di pandidihon donasida di batang aek Jordan, dung ditopoti be dosana. Ondo jamitana, naroma sian pudikku nagumogo sian au, nahurang tamado au paunduk au makar hari talini si patuna. Olat ni ido sahatna, martua do halak na tumangihon hatani dibata, jala nau peopsa, amin. Oh
hati dakon ma hapor siautai, songon na di hati dakon ni dongata sa hapor siaon, di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea, ido ama pargogona suatu dosan, natu mo palangit doho tanon, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imanat inubuhon ni Sumarian, naga begabian sianton di porbadia, andoran soa bubuan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di panghumon di silatus, nama tetap pajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tu wana toru dung di tanong, namulak mangulu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogona suatu dosani disima ibana pai mamulat sogo tutana on lau manguni halak na mangolu dor namate au porsea ton di porbadia jala dong sada uria nabadia uria topan halak Kristen akan nabadia mulak mangolu do sogot daging halak namate do tiang luang nasora sudah amin. Marende buku ende nomor 40 ayat sada las bema rohamuna. Habisnya namasa di huriata HKBP Kebayoran Lama Minggu Apen Paduahon 6 Desember 2020. Topik ini jamita di mingguta sadarion nunga jonok haluaoni titing parjolo namonding di hari Kamis tanggal 3 Desember 2020 nunga jumolo marujung ngolu sahalak ama namargoal welprit poltak parhusip marumur 88 tahun 7 bulan nahi nabaluhon ni inata tiarma lasma tiarma rouli boru sitompul maringanan di Jalan Praja 5 nomor 5 Kebayoran Lama masuk Banjar Godung maninggalhon 5 halak yanakon sude nunga marhasohotan di hari Minggu tanggal 6 Desember 2020 do bakeni amatan na jumolo mondengi di taruhon tu nainggolan samosir jalan nunga dapat kita berita nunga saat B saunari nasida di samosir bagian B di hari Kamis tanggal 3 Desember 2020 nunga jumolo marujung ngolu sahalak ama namargoar jatohap jesaya manurung marumur 70 tahun 5 bulan nahi nabaluhon ni inata odorita boru saragi maringanan di Jalan Masjid Al-Abror RT 08 RW 01 nomor 30 Kelurahan Pondok Karya masuk Banjar Jurang Mangu Pondok Aren maninggalon 4 halak yanakon sude nunga marhasohotan di hari Jumat tanggal 4 Desember 2020 do bake niamat tanong jumolo modingi di taruhon tu TPU Tanah Kusir. Titing Paduahon, Sinode Godang HKBP. Mulai tanggal sia saat tu tanggal 10 Desember 2020 di Patupado Sinode Godang HKBP maringanan di Seminarium Sipoholon, Tarutung. Lau memilit pimpinan pusat HKBP, Eporus,
Sekjen, Kepala Departemen Koinonia, Marturia, Diakonia dohot 32 pareses tu periode 2020 dohot 2024. Dohot tema hu halupahon nadi pudiku hueahi akan nadi jolo tersurat di Filipi 3 ayat 10 rodi 14. Subtema Aidengado di rohani ton di porbadia nang di rohanami manguduti pakubasionon tutiki nanaeng ro tersurat di Ulaun 15 ayat 20 lalu. Nani dohotan ni amang padita resorta eben sihardo simajuntak MTH. Tabuan ma ditangyang ta asa denggan mardalan sude sinode godangi. Titing patoluhon. Papungu pelean tu hari Aid sedunia. Sesuai tu surat nata jalos yang HKBP Pusat, dung sidung jamita, papungu pelean dohita tu hari Aid sedunia. Pasahaton hata do amang Ketua Pesta Gotilota 2020, tiki dohot waktu pasatami tu amang Kolonel S.O. Pardede MM. Tahu persangapi kami, amang pendeta resort, tahu persangapi kami, aman nami dan nami perhala duni huriatta, swaksongoni manang dihamuna, aman nami ruas inanami ruas ini huriatta, namar minggu di huriaon, swaksongoni mana melaksanakan ibadah di rumah masing-masing. Selamat hari Minggu madhita, shalom. Halo. Jongjong audisona manginang, songon mewakili sude panitia Pesta Gotilon ni Huriatta Pesta Gotilon tahun 2020. Madok maulate gudang tuhamuna, sude amanami inanami ruas ni Huriatta, soksongani naposo bulung sekolah minggu, Punguan Banjar, Punguan Kategorial, disiala partisipasi siluamuna, nok penasahap muna tutuhatta melalui Pesta Gotilon Natapatupa di tanggal 15 November 2020. Masa dengar doa mang inang ulau tai, pesta tai, jala hami mamereng sian panitia, sungguh luar biasa partisipasi ini sudah ruas ini huriatta. Nama ngalehon siluana marhite-hite Pesta Gotilota di tahun 2020-on. Taboto dah manginang, sekarang adalah suasana COVID. Masa gudang, kesulitan, jalah maulon, keterbatasan, nata alami baik secara pribadi-pribadi maupun nani alaman secara umum sudah ruas ini huria alani situasion. Alai taingot dope madok mauliate tutuhatta. Ime marhite-hite silua na pinasakap muna. Tukpe susah hita. Tukpe adong kesulitan nata alami pada waktuon. Alai taingot dope madok mauliate tutuhatta. Marhite pasu-pasu nak tajalo, baik masing-masing pribadi keluarga. Ima nak tapasahat melalui Pesta Gotilon dari tanggal 15 November 2020. Jadi mau lihat amanginang di sude akka siluan nak penasahat muna. Mau lo berek kami amanginang
total ni silua nasahat tu huriata ima nagaiban non haperluan ni tu huriata punguma sude 345.610.500 bodo amanginang tabereng di warta jemaat jala molo tabadikon tu tahun sebelumnya tahun 2019 untuk silua pesta gotilon di tahunon gumodang do na di jalo huriatta daripada tahun 2010 sia. Jadi luar biasa amanginang disiala partisipasi jala haradion ni sudah ruas di ukap tuhatta do rohani sudah ruas ni huriatta pasahatto siluana tu tuhatta marmulia majala marsa matuhatta marhite-hite silua nokta pasahattu huriatta saksongonima nang dihamuna amanami nanami ruas Banjar situa Banjar kami panitia sangat baduk moliate di siala kakreasi Nabi Nahemuna marhite kunjungan kasih Nabi Nahemuna di Banjar imana patuduhon holong di antara sesama hita Banjar sesama hita ruas di huriatta nama si holongan do hita di bagasan warna itu kata imana melalui tapatupak ke kunjungan kasih di Banjarta masing-masing molate mamanginang disudiaka pemikiran disiapkan dana keperluan Nabi Nahemuna tu kunjungan kasih marsanga matuhata marhite-hite ulaun kunjungan kasih napi nasahap muna saksongani mari hamuna amanami nanami lansia amanginang nomor minggu hamuna naing di bagas tabi masing-masing molate di tuhata ditabai hahipaso di hamuna sudena amanami nanami lansia ditabai kanang gejang umur di hamuna tong dope hamu berpartisipasi di pesta gotilo tahun. Tuk pe manginang dang boy hamu marminggu tu huriat tahun alani situasi protokol kesehatan. Alai tu hatta ma nama dungani hamu amanami nanami lansia tu hatta ma nama nahi pasok di hamuna gajang di umur jala hamu doa manginang na paramehon huriat tahun da selilingon. Alai alani situasi dang boy hitar pak marminggu tu hatta ma nama dungani hamuna sudena tuk pe hamuna nang maringanan marminggu di bagas tabi masing-masing. Songon hata mo liatasan hami panitia tu hatta ma madungan salhuna horas madihita tu hatta ma nama masuk-masuk ita salhuna horas madihita mau liate. Mau lihat ma di amang Kolonel SO Pardede MM mangyut mamuse pasahaton tanda holong tu keluarga peparani inang situa nyonya desi barani boru pandiangan nahinan hupasat hami ma partikion tu amang pandita resorta. Salam. Salam. Yamuak amanami inanami ruas huriatta naro di hari sadarion suaksongoni nang namaddohoti parmingguon di Ganuk Bagas Tabi. Sadario tutu ta jodo pinoparni keluarga inang nyonya Sibarani situa boru padiangan inang takas tabo tutu di partikian naung salpu dalam masa aktif dope nasida bertugas alai nunga perjolo di alap tuhatta alani dihamu keluarga pinoparni nanami inang situa boru padiangan marhite omma upasahatami tu hamu Mulyate godang atas kerja do pakobasion ni inang situa boru padiangan nasai laut. Bunga godang tutu diobasi do diulaon aka pakobasion di tonga-tonga ni huriata
na salilingon. Jala marhite pakubasyon na sida na kilala do ng Kuriat Tatutu do Mulyate Gudang di pelayanan ni Inang Boru Padiangan. Alanima marhiteon sian lasniroha sude huriata ruas di huriata naing pasahaton tanda holong tuhamu keluarga na tinadikon ni Inang Situa Boru Padiangan. Jala lasmarohamuna amang inang jalo yang dia makorhon pasu-pasui di tonga-tonga ni keluarga muna pinopar ni Inang Boru Padiangan. Tasahat mangihut mamuse pasahaton hata mewakili ruas Banjar Tanah Kusir Selatan amang James Tapubolon waktu dohot partikion pasat hami matu amang. Selamat hari Minggu, Horas Madita Salutna. Jadi saya berdiri sini mewakili jemaat Banjar Tanah Kusir untuk mengucapkan terima kasih kepada Inang Nyonya Pandiangan, Nyonya Sibarani Boru Pandiangan selama melayani Banjar Tanah Kusir Selatan dengan tulus dan ikhlas semasa hidupnya. Biarlah apa yang diperbuat Inang bisa memberikan contoh yang baik di dalam ruas HKBP Kebayoran Lama. Inang melayani dengan tulus dan ikhlas di tengah berperang dengan penyakitnya. Dia melayani Banjar Tanah Kusir Selatan pada khususnya. Jadi biarlah kalau bisa dari penerus Inang Poparan Inang Nyonya Sibarani Boru Pandiangan ada penerusnya untuk ikut di dalam Parhado Kebayoran Lama. Ya Bapak kembar ya. Nah, jadi rukun-rukunlah kalian yang berkeluarga, yang beradik kakak. Salam untuk Ito-Ito. Salam juga dari ruas Tanah Kusir Selatan kepada kalian yang kami dengar pengen kabar baik-baik saja. Ya. Jadi terima kasih kepada Inang Nyonya Pandiangan, Nyonya Sibarani Boru Pandiangan. Itu saja atas yanaan. Terima kasih. Mau lihat mah dia mang James Tapubolon nong pasahaton hata huwas itu tonga-tongani keluarga Inang Boru Pandiangan. Na
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imana mga ramuti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Urian ni Tuhata na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Perjolo pasahatami tuhita sa luhut na naro. Tubagas joron maduhoti parmingguon. Songoninang diak kamanami inanami. Sudi hita ruas ni huriata na maduhoti parmingguon di ganup bagas nabi. Pasahatami ma tuhita sa luhut na shalom. Selamat hari Advent. Hata ni debata turpuk jamitata di minggu sadarion. Imasian natar surat di buku ni Parpasalmen bidu 25. Mamuka mesian ayat sia sahat rodi ayat 10 opat. Songonom manidok hatana di sita jahama mar gatisorin. Sai tangi honok kudo manang ahana nidok ni debata jahuba. Ay di parbaga do hasonangan tubang sona. Do tuwakka na niasianna. Asaunang mulak na sida tu haoton. Asa pajupang sogot asini roha dohot hasitongan. Jala masyuman hatigoran dohot hadameon. Sai lehonon ni Jahoba do luhut nalinggani jadi lehonon ni tanonami ma parbuena. Ido saat na. Amo kadungan na hinaholongan di bagasan kuar di Tuhata Jesus Kristus. Topik ni jamita di minggu tasadarion ima minggu Advent na paduahon. Didok nunga jonok haluaoni. Keselamatan dari Tuhan sudah dekat. Tutu namar lapatan mei laho manungguli hita akan porsia pai mai mahon. Haroroni Tuhata Jesus Kristus nama buan haluaon di hita saluhutna. Molo didok di topik di minggu tay na kinunga jonok. Tutunaing patuduhonot tama bohado sikapta. Laho majakkon haroroni Tuhata Jesus. Radedo hita manang nadang. Alani bican sosahat manang bican sorodo peibana dileho do petu hita partikian. Masih ada waktu. Kita masih ada waktu dan kesempatan untuk menentukan mana pilihan kita. Mau menerima atau tidak menerima yang sudah dekat itu. Tentu melohitara sudedo madok, saya sudah siap. Nungara diau majalo, nungara diau majakkon haroro ni Tuhatai. Ay haluau do nabi nuanna. Saya sudah siap menerima kedatangan Kristus Yesus karena dia akan membawa keselamatan bagiku. Jala naing madugihok kita dui tu ngolu na marlas ni roha. Imana tadok hanguluan nasa liling nililing na.
idolapatan ni haluao ni nanidok ni. Keselamatan akan dimiliki oleh setiap orang yang mau menerimanya. Jalan dorak sutu budo petu hatta Yesus, songonido nang dibaritaho nak kasuru-suruan ujui tuak kaparmahan. Ima nanidok na unang mabiar hamu. Ay barita halalas ni roha kudang do hubuan tuhamuna persaulian ni sadok bangsoi. Barita las ni roha na ni dokna ima nama dok tu hatta Yesus nabi naritahon nyaka suru-suruan tu parmahani daneng ro tu portibion totu naik korradima nasida majalo naik korradima nasida majakon marhite hauduhon dohot haporsiaon majalo naneng roi alamar pakorhon do. Ada manfaat kedatangan dari yang diberitakan oleh para malaikat-malaikat itu. Jala pakorhonna dada holat tu nama nangihoni di partikiani alai tu sudi jolma damian di tonga-tonga ni portibiodo pakorhonna. Idoasa didok parsaulian ni sadok bangso. Walau didok parsaulian lapatanna keberuntungan. Keberuntungan yang akan diterima tanpa dicari. Keberuntungan yang akan diterima tanpa capek untuk mencari di mana ada. Puido tahilala tutu molo adong dapet citara tadok keberuntungan sopola lu jahita mengalului tanpa diduga, tanpa diharapkan. Nah pasti na tubuh ima las niroha. Jadi parsaulian manang keberuntungan nanidok na disi tang na pinangido ni kita jolma. Tang na mangelek-helek kita jolma. Asa dong parsaulia ni. Alai bahasa-bahasa ni debatadui tungolu ni kita jolma dari portibio. Anugerah dan berkat yang sangat besar akan diberikan kepada semua orang yang hidup di tengah-tengah dunia ini. Bahasa ikole hononna. Alam memang dibereng debatado songodia nani adupan ni kita jolma di tonga-tonga di portibion na mangulu di bagasa dosa ala ni sibolis. Na mangulu ala say olo mangului patohan ni sibolis. Jala nasay pautotohon ngulu ni jolma. Nasay patuduhon pabua si bolisodo namar huaso di tonga-tonga ni portibion. Alai dang dipaluas di bata. Dang bui bahenon ni debata si bolis mangarajai jolma di ngulu ni hita jolma di portibion. Tang bui si bolis gabe marparhatuban jolma ala debatado na puna ngulu ni hita jolma. Jadi ala debatado na puna ni hita jolma ala ibana do manoppa hita totu. Debata bertanggung jawab melihat bagaimana keadaan kehidupan manusia yang dia sudah ciptakan ini. Jadi kon hati dakonut tado memang Papua kita jolma napuna ni debatado.
Kita manusia adalah milik Allah. Totu naing ma bahenon ni debata akan naringgan tungulu ni hita jolma na tinoppanay. Boido tapatudus surpani. Meluarong ugasatta manang sesuatu yang kita miliki dan itu sangat berharga bagi kita. Tahaholongi doi. Sarani pakiat tahun manang kanasing mamolong ngasai ta pargunahon ngasai ta pakai datuk ta bolok korate tu tempat sampah. Kita selalu peduli dan menyayangi apa yang kita miliki itu. Ala kita dona punasai. Jadi kita tidak sia-siakan apa yang ada milik kita itu. Alaina pasti kita merawat, ta jaga doi, ta pauliuli doi, manang ta pature-ture doi. Imana paturuho pabua na macai holong rohatta tu ugasattai. Songonima nang debata tungulu ni hita jolma na tinopana. Dijaga, dipauliuli, dirawat ala ni holong ni rohana marnida hita jolma. Idwala ni nasopola luluan ni hita jolma dalan asabui barlas ni rohang uluna ala ngadi patuduhon debata holong ni rohana na balgai. Ima marhite na disuruh anakna nasasalay tuhatta Jesus Kristus roh tu portibion. Jadi perlu do bidahonot talas di roha na siap portibion dohot las di roha na pinatupani debata. Jadi dang napinangi do ni hita jolma. Dang natarok tu debata asaro tu hatta Jesus tu portibion. Asa disuruh debata tu hatta Jesus roh tu portibion. Talarakya adong madok asa ro tuhatay asa tubu tuhatay tu portibion. Alay sakap ni debatadui na marnida ngulu ni kita jolma. Itu asa didok si Yohanes di bidu tolu ayat 10. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Sehingga ia mengaruniakan anaknya yang tunggal supaya barang siapa yang percaya kepadanya dia akan memperoleh hidup yang kekal, hanguluan nasaliling. Jadi kita tidak pernah meminta datangkanlah ya Allah Tuhan Yesus supaya kami dijaga, tidak. Maparjolo debata mernida dohot mabahen sakap taringot tusi. Jala ido nanaing si jalota. Jala olo di bata mangalekon asi ni rohana. Kala di bereng do hita bohado ngulu ni akana ni topanay di portibion. Di bagasan haholo modo, di bagasan pangarajayon ni sibolis dongoluna, manang nasay di pautoto sibolis dongoluna. Ala ujung ni namian di bagasan pangarajayon ni sibolisima hamatian. Tangadong bepak kirimon bisi. Itu asa di dok Apostol Paulus di surat na tuhalak Rom. Holan asin ni rohana sambindo bain na mangulu hita jolma. Hanya karena kasih karunia Allah maka kita dapat memperoleh kehidupan. Jala hanguluan ni dang hanguluan na di portibion anggo hanguluan na di portibion. Tadok do persatokinan hati kamang. Hanya sesaat, hanya sebentar
Lamolo di Tuhan taira, tidak ibana do hanya sekejap mata. Karena satu hari bagi kita 1000 tahun bagi Allah. Itu nabi nering ni debata. Tuhan nagabe sukun isi do hasahatanna. Isi do nama jalo asini roha na pinatupa ni debata. Aladak tu sudah jolma. Molope sakap di debata tu sudah jolma do. Alai dak tu sudah jolma. Wasa ala hola tuakka naolo porsiado lehononna parsauliani ima hau haluaon nanidok nai. Jadi molo soradedo majalo dohok majakon lumobi makka porsiai tu hatta nanaing roi tutudang sahat tuibana haluaon nabinuan ni tu hatta Yesus Kristus. Jala ngatarida pangalohun yakka na parjoloi dukkorro tu hatta Yesus tu portibio dukko disuruh debata anak nana sasadai ro tu portibion bohado reaksi na tubuh di tonga-tonga ni portibion adong do na solo majalo adong do na solo makkaporsiai kamanginang adong daktar jalo nasida tang dihapor siai nasida bahwa Kristus Yesus yang datang ke dunia ini adalah Allah untuk membawa keselamatan. Jalanung ngatarida pangalahoi dia kapartikian na parjolo. Ima na pinatuduhon yaka halak parise dohot halak Yahudi. Puasa. Ala dietong nasida olak kalahido nasitong. Anggo nasingi taksitongi. Apalagi patuduho na kapangalaho nasida ma nasitong natikos. Jadi dang dihaporsiai pabua rotu hatta Yesus tu portibiom mabuan haluaon. Alani ham nakamanami nanami tinalaho mangaradi pai maimahon haroro ni tu hatta Yesus nai kororo imana muse alai harorona dosdo tuaka partikian na parjoloi ima mabuan haluahu membawa keselamatan kehidupan kepada orang yang mau menerima dan yang percaya kepadanya. Alani ikonadong haporsiaon nasitong. Jala ima nanaing sipatuduhonot tamarhiti haradion mangulahon na pinangido ni tuhatay. Di bagasan hauduhon dohot hasirepon diadupan ni tuhatta Yesus Kristus. Jadi dang namajakon haroron ni tuhatta Yesus molodak tuhatay na mga rajay rohana. Tidak benar. Dia bersiap-siap menerima kalau Tuhan tidak berkuasa di dalam kehidupannya. Lumobi dohot dia kapabahenan nang pikiranna. Idonani dok ni turpukta nakin natajaha. Bohado boy hita mangatusi aha nanaing dihalomohod debata dinapay maimahon haluauni hita. Didok say tangihonok kudo manang aha nanidok ni debata Jakuba. Molo tatangihon buasa pola. Udukna ay diparbagado hasonangan tubangsona. Tuhan akan memberikan hidup yang bersuka cita, terutama kehidupan yang kekal. Jala molo diulaho ni muse, say toktong manangihon hatani di bata, sangon ni parpasal menon dang mulak tuhau ton. Lapatan na dang gabe say sibolis be
mangarajai ngulu ni jolma alai debatado na mangarajai ala adong sakap na dinggan na naing si bahenon ni debata. Jala pakorhon ni naolo manang naradi manangihon hata ni debata. Jalot tama hasonangan. Jalot tama hanguluan nasaliling nileleng na. Amin. Martangging maita. Tuhan debata Jehovah manami marhite Kristus Yesus. Mauliate do puji-pujian matoktong huso bakon rohanami tuado pamu oleh Tuhan. Hala dihilala rohanami do. Sudena kapapahenammu di bagasan parngulun nami dia kapartikian nasalpo sahatu tikion dinaboy hami marhahi pason rotu bagas coromon marhahi pasok kami marpungu rap dohot akaruas di huriam nama dohoti parmingguon diganup bagas nabi. Saluhu na yale Tuhan nunga di patuluh ko hala di haholongi hodo akka naung hinokopmu ima akka na porsiai. Idolas ni rohanami yale Tuhan sahatu tikion. Nasay toktong dijaga ho hami. Nasay toktong diramuti ho hami. Jaladi namarpungu hami marsaur hami dohoto diari sadarion. Disungguli hodo pehami oleh Tuhan. Asa toktong patuduhon haporsiaon marhite nasay olo mangulakon saluhutna akan natinunahomi. Ale Tuhan di minggu parningotan adpen na padua honon. Disungguli hohami marhite hatami. Pabua nunga lam conok haluau ni naing radi hami manomu-nomu huale Tuhan asa margugu hami asa toktong marpos di roha hami pabua haroromi mabuan hasonangan dohot haluau doi di hami dungani hami saluhukna pargogoy hami saluhukna di ngulu si ganupari ale Tuhan asa toktong marningot hami mangulaho nakana di halomohon roham. Mauliati mali Tuhan di saluhut na aka pabahinammu di bagasan parngulun nami. Nang diari sadarion hubuak kami do nang akadungan nami ruas di huriam dumobi ya kapartikian namasa di ngulu na sidak. Adong do siya tonga-tonga ni ruas di huria nami naung parjulu di alapu ale Tuhan. Imama nami amang Wilfred Poltak parhusip. Di nama nadikon akka keluarga pinoparna. Dot ina nami. Tuho mahali Tuhan hupasahat tami nasida. Asa margugu parpos ni roha marpakirimon majalo haluaon na pinatupami. Sadario dibuan nasida do amanami tu bona pasugit laho manuato tuinganat paradianan para satok kinani. Homa natoktong majaga mangurupi nasida sa tulus denggan mardalan ulaon na pinatupa nasida. Songoninang keluarga ni amanami nong parjolo borhat jatuh hap jesaya manurung. Nawa manadik ko sudia kapino parna keluargana. Pasatami dotong tuhuale tuha paragogoy nasida urupi nasida asa toktong marpakirimon di asidot di holong ni roham. Ale Tuhan nangakadungan nami ruas di huriam na di bagasan parsahito dope pasatami matuhuale Tuhan. Adong do siya tunga-tunga nami na di bagasa parsahito ni mama nami batara si majutak inang Nyonya Besi majutak sagina boru tappubolon, inang Nurmawati tabunan boru hutajulu, amanami Rudi Carlos Napitupulu,
Inanami nenggolan S. Maria Boru si Marangkir. Amanami Johnny Sembiring S.E. Desi Kristiani Boru Purba. Amanami Romulo Butar-Butar. Amanami Situa Edward Tambunan. Inanami Nyonya Rini si Matupang Boru Purba. Amanami Situa Dr. Andus G. Parlindungan Manihuruk. Inanami Nyonya Purba Ratna Boru Hutapea. Inanami Uliarta Boru Purba. Inanami Situa Nyonya Sitompul Rumian Pita Halomuan Boru Nadiak. Amanami Ranto Lumbanturuan. Amanami Situa Dr. Andus Morlan Budiman Siahan. Amanami Insinyur Dakler Kamberlaim Tambunan. Amanami Monang Pasaribu. Amang Tony Nahal Hutapea. Inanami Nyonya Situmorang Sortaulina Boru Simajutak. Inanami Nyonya Dehasi Mangucong Boru Mauli Boru Simajutak. Amanami Padita Daulat Pardomuan Pajaitan. Amanami Jungjung Hasi Holan Manurung. Amanami Ridwan Irianto Situmorang SEAK. Inanami Nyonya Hutapea Mauli Boru Simajutak. Inanami Nyonya Situa M. Siregar Jerni Boru Siburian. Inanami Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru Sirait. Nasa ituktong dope makirim diasido tolong niro hamale Tuhan lumobi dihahi pason ni pardagingon nasida. Roma hoale Tuhan laho majama pamalupon parsahiton nasidai asa parsidohot asa margogo nasida le Tuhan. Jala toktong di bagasan las ni roha padalani ngulu si ganupari dope. Songoni nangakaruas di huriape le Tuhan na di bagasan las ni roha di bagasan na sa minggon. Ala naung diloko gajang ni umur marningot nasida di pasu-pasum sahat tutikyon parsidohot nasida patuduho ni di adopanmu. Ala nunga dilehoko muse umur na gajang. Songoninang merayakan hari ulang tahun perkawinan Tuhan. Toktong ma ramoti keluargai tuaka ari nanaing roasa boi tenggan merdalan. Margogo nasida jala marlas ni roha manguduti akang ulu tu partikian nanaing ro. Ale Tuhan di batama nami nang di bagasan tikyo di parpunguan nami. Takas do boto hami ale Tuhan diari nanaing ro tanggal sia Desember. Nanaing di patupa di tonga-tonga ni bangso nami dohot negara namion pemilihan kepala daerah di piga-piga inganan. Alani homa na patuluson rohale Tuhan tu tonga-tonga ni ulau ni asa denggan merdalan di bagasan hasonanga sudina hakahami bangso Indonesia. Lumobi ale Tuhan adong dosian sahalak ruas ni huriam nanaing dohot mencalonkan diri gabe uluan pemimpin di tonga-tonga ni bangson imama nami Asner Silalahi namin calonkan diri gabe wali kota di Pematang Siantar. Oleh Tuhan naing marsakap nasida laho paturehon doho padenggaton perdalanan ni sude masyarakat anggiat lam tu majuna lam tu dengganna ngulu ni haka masyarakat jala toktong marlas ni roha homa napatuluson sakap ni amanami Asner Silalahi asaboy sahat tunani hirim dohot na pinangido ni rohana. Ale Tuhan suwak sungoni nang dihuriam hakabipi nanaing patupahon sinode godang di tanggal sia satu tanggal 10 Desember.
Boy ale Tuhan merdalan di bagasan hasunangan do las ni roha. O mana mian di tonga-tonga ni parpunguan sinode godangi. Asa daw parmaran. Daw sahit. Lumobi di bagasa tikyon ale Tuhan. Nasa itoktong dope. Naing mabahin naso di halo mohon rohanami. Ima kopit sa pulusia. Boy daw siya kami sa luhut na boy. Daw ale Tuhan. Siya sudi akaruas ni sinode gudang nanaing madohoti ulaw ni. Asa di bagasan hasunangan dohot las ni roha. Asi roha male Tuhan. Uhodo toktong hupasahat kami sa luhut na. Daging nang to dinami pe. Ale Tuhan diari sadariok pe. Dilas ni rohanami, lumobe de ulaon naung upa-tupa hami di partikian naung salpui. Ima pesta gotilon di tonga-tonga ni huriam. Na pinaradi na ni halujahon niaka panitia pesta gotilon na niuluhon niya manami Kolonel S. Pardede. Ale Tuhan marlas ni roh hadu hami. O bartu naung pinasahat na sida nakin. Haka ulaon na dinggan mardalan. Na boy mabahen haka silas ni roha di tonga-tonga ni Uriam. Pasu-pasu sudi. Haka panitia naung makobasi ulaon ni. Anggiat tuaka partikian na nengro lam tabba nang gogo dohot pasu-pasu na siyakoy. Asi maroham upasahat tami masudi tuho. Daging dohoto dinami di bagasan guarnya nakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata ni tuhata, ojahan ni peleata mingguon, ima sian 2 Korintusia ayat 7. Ganup ma ni onjar ni rohana, unang masian muruk manang sian naso tarjua, ai di haholongi debatado nalas roha mangalehon. Tapasahat ma peliata tu pusat dalam rangka hari Aid sedunia. Huhut marende sian buku ende nomor 41 ayat 1 dohot 2 paripeni tuhata.
Asa mapiliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gicang, odo haroroan ni saluhut si leho-leho nadenggan, dohot nasau libasan na mauliutus. Upasat hami masian na nilehom mito hami, pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa ho parhasya kami pilianon. Pati bulhon hara jaumu di tonga-tonga ni Kuriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom mito hami. Asalam girgir hami madok mulyate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gicang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di Banua Tungaun, songon na di Banua Gicang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songopani sanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangagor. Hamu mapasu-pasu siat debata amatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Selamat hari Minggu madihita salu nakamangna.